Gaganon niya, no? Ah! Yung mo yan, no, sa camera natin. Kaya ga eh, oh. Sabay-sabay natin tingnan. It's a girl. May best friend ko yan. Hinahabol ko yung orange na sunset eh. Yay! Yay! It's a girl! Oh my God! Ay, puti na. Oh my God, it's a girl. Yes, it's a girl. La, panalo ka. Kaya nakita mo na. Thank you. Naiyak. It's a girl! Salamat. Ikot sila, ikot mo, ikot. Yes, thank you po. Wala na. Nanalo ka. Alam, ang galing nila, mama. Ano ba yan? Nanalo sila. Wala na. Wait, hanggang naiyak ako. Naiyak talaga. Girl, no, sabi nga ni. Yes, it's a girl. Mahawak nga ako, love. Oh my gosh, may kasi-season yung mga Marta. Oh, it's a baby girl nga. Oh, baby girl. It's a baby girl.